Yawg Nchaiv Vaj tso nyuj ciab npam fas tua dab phim nyuj vais. Noj qab nyob zoo rau cov niam cov txiv cov phooj ywg, tsis hais tus nyob deb los yog nyob ze, nrog rau tsoom mloog txhua leej txhua tus cov hnov ua hmov thiab tshua sawv daws. Nyob li zaj ntawm no los kuj yog muab tuaj ntawm ib tug phooj ywg, nws hu ua Keeb xeem Yaj nyob rau sab Vaj Vias ntawd. Es zaj no los nws kuj hais tias nws hnov nws yawg muab tham rau nws puag thaum lawv tseem yog me nyuam tub hluas lawm xwb, mas kuj tsis paub hais tias xyov yog tiag los dag, tiam sis nws yawg yeej hais tias zaj no mas kuj yog tshwm sim muaj tseeb kawg nkaus thaum ntawd nws yawg lawv nyob rau lawv lub qub zog ntag. Es nws zoo siab muab tuaj rau kuv dab neeg Hmoob los yog rau kuv ua kwv tham tso plhuav nruab ntug tsim kev lom zem rau peb mloog ua ke li ib nyuag pliag tom ntej no. Mas kuv dab neeg Hmoob muaj lus zoo siab ua tsaug rau phooj ywg Keeb uas koj tseem muab zaj ntawm no tuaj pub rau kuv. Es kuv dab neeg Hmoob muaj lus zoo siab thiab ua tsaug rau koj kawg nkaus. Yog li ntawd, cia kuv muab tus phooj ywg Keeb Yaj zaj xwm txheej ntawm no coj los mus tham rau peb mloog, txawm yuav zoo li cas los kuv vam hais tias nej tsoom mloog sawv daws yuav ua lub siab ntev los mus nrog kuv koom mloog zaj ntawm no puag thaum pib no los mus txog rau thaum qhov yuav xaus thiab seb zaj no nws yuav txawv txaus ntshai lom zem thiab zoo mloog npaum li cas thiab tsoom mloog sawv daws. Nyob rau puag thaum xyoo 1952 53 thaj tsam no, uas yog nyob rau lawv lub qub zog los yog lub roob lawv hu hais tias Roob Tsua Ntsuab uas yog lub qub zog zos Hav Zawj no na, uas yog nyob ze rau puaj ciab puaj khoom sab Muas Loob los yog sab Luam Phaj Npas ntawd. Mas caij nyoog sij hawm ntawd ces tus yawg Nchaiv Vaj no nws nyob rau hauv lawv lub qub zog Hav Zawj no mas nws kuj yog ib tug me nyuam tub ntsuag los yog ib tug tub ntsuag xwb. Nws kuj muaj niam tiam sis nws tsis muaj txiv lawm, ces nkawd niam tub los kuj puav leej txom txom nyem. Ces muaj ib hnub ces tus yawg Nchaiv Vaj no nws muaj ib tug txiv ntxawm txawm tuaj hais rau yawg Nchaiv Vaj tias, Ob tub, koj niam neb txom txom nyem li. Ces yog hais tias koj tsis xav li cas es koj niam txom txom nyem thiab koj niam ho ceg ceg tawv mus tsis tau kev, pab tsis tau koj mus ua liaj ua teb, ces ua li no, kuv muaj ib daim nyuag teb, xyoo no ces kuv cuab tau ib daim nyuag teb ces coj niam qaib txiv npua mus nyob rau pem thiab. Es Hmoob los kuj ua coob coob thiab, tsis yog kuv ib tswv xwb. Es yog koj ua tub koj tsis xav li cas no ces koj pab mus zov kuv daim teb thiab ho mus pub kuv cov qaib cov npua pem. Es li ib xyoos twg no ces kuv muab li ntawm uas 15 mus rau 20 hnab nplej rau koj niam neb. Yog koj niam neb kam no ces koj mus zov. Es yog thaum twg roj noj ntsev noj tag no ces koj rov qab los ev ntawm kuv, kuv muab roj noj ntsev noj rau koj tib si, yug mov noj rau koj tib si. Es yog koj mus li peb plaub hnub twg lawm no los koj yuav rov qab los xyuas koj niam los koj los tau na, es seb koj ua tub koj hais li cas. Vim kuv daim teb ntawd ces kuv kuj cog txhiam laj txhiam xws rau pem thiab, tsis tas li ntawd los kuv kuj tso niam qaib txiv npua los tso nyuj tso nees rau pem, ces tsis muaj neeg nrog koj niam ntxawm wb saib wb xyuas. Es kuv saib neb niam ob niam tub txom txom nyem li, yog koj ua tub koj kam no ces koj mus zov koj niam ntxawm wb daim teb ntawd. Pem los Hmoob kuj ua thiab, kuj muaj thaj tsam li ntawm peb plaub tswv thiab. Hmoob kuj tuaj mus nyob tas li pem thiab ces nyaj yuav ntshai, nyaj yeej tau luag. Ces yawg Nchaiv Vaj thaum ntawd mas nyuam qhuav muaj hnub nyoog yog thaj tsam li ntawm 30 tawm xyoo nyob na. Yawg Nchaiv Vaj no nws kuj yog ib tug nraug laus lawm, kuj txom nyem ces yuav tsis tau poj niam li. Vim nyob lub caij nyoog sij hawm ntawd mas ib tug nqi poj niam no mas kuj tsis yog dog dig na, yeej kim kawg nkaus li lawm. Ces yawg Nchaiv Vaj xav xav ces yawg Nchaiv Vaj txawm teb rau yawg Nchaiv Vaj tus txiv ntxawm ntawd tias, Ua ntawd mas kuv niam wb los txom txom nyem, ua li koj ua txiv hais os, kuv niam ceg ceg tawv ces mus pab tsis tau kuv ua liaj ua teb ces kuv ib leeg xwb. Ces kuv yuav mus cuab teb dav los kuv kuj ua tsis yeej npaum, cuab teb me los kuj ua tsis txaus noj thiab, ces nyuaj nyuaj lub niag teb lub chaw los ua vaj ua viag thiab. Ces yog koj txiv koj hais li ntawd los mus ntag. Es yog li ntawd koj daim teb nws nyob puas deb no? Ces tus txiv ntxawm ntawd txawm hais rau yawg Nchaiv Vaj tias, Ub, daim teb mas yeej deb tsawv na, yeej mus ko taw ntshe yuav yog li yuav luag ib tav su ntag os tub os. Tiam sis tsis ntshai, pem Hmoob yeej ua ob peb tswv thiab, peb sawv daws ua ntau ntau, tsuas yog teb tsis nyob ua ke xwb os, yeej nyob nrug ib leeg ib nyuag qho, tiam sis sib hu los yog muaj dab tsi sib khiav sib saib sib xyuas yeej tau. Peb yeej muaj peb plaub tswv nkaus. Ces yawg Nchaiv Vaj txawm npaj tsuag tsuag ob peb hnub ntawd ces yawg Nchaiv Vaj thiab tus txiv ntxawm ntawd nkawd txawm mus rau pob pem tus txiv ntxawm ntawd daim teb lawm. Ces coj yawg Nchaiv Vaj mus nyob pem lauj, mus zov tus txiv ntxawm no daim teb mas nws yeej cog nplej lauj, cog tsis tsawb lauj. Tus txiv ntxawm no mas nws kuj yog ib tug los pav thiab na, yog ib tug los pav Hmoob muaj nyiaj thiab lub caij nyoog ntawd. Ces nws yeej cog tsawb lauj, cog txhiam laj txhiam xws uas nyob rau lub caij nyoog ntawd kom tau muag rau cov Nplog lauj, los muag rau tej neeg txawv teb chaws uas thaum ntawd lawv tuaj mus nyob rau hauv lub teb chaws Los Tsuas thiab no na. Ces nws cov nyuj cov twm lauj, cov niam qaib txiv npua nyob rau pem teb los yeej coob coob tas zog li thiab. Ces yawg Nchaiv Vaj mus nyob rau pem ces tus txiv ntxawm ntawd nws kuj tso rau ib rab phom Hmoob uas yog cov phom tsib dos rau yawg Nchaiv Vaj, thaum ntawd mas tseem tua cov phom Hmoob xwb os. Yeej muaj cov phom zoo phom tsib teg los mus rau phom yim teg lawm tiam sis tseem txom txom nyem ces muab rau yawg Nchaiv Vaj ces tseem yog muab rab nyuag phom Hmoob plaub dos tsib dos ntawd xwb. Ces yawg Nchaiv Vaj mus nyob nyob tau ib nyuag tog hli ces ntawm yawg Nchaiv Vaj daim teb uas yawg Nchaiv Vaj mus zov ntawd kem ib lub nyuag nyuam roob tsis deb pes tsawg rau sab tod ces Hmoob kuj muaj ib daim nyob rau sab tod. Ces daim tod los kuj yog ib tug los pav Hmoob thiab, nws kuj mus ua teb xa nas rau pem kuj yug qaib yug npua coob tas zog. Ces tus yawm Hmoob uas daim teb tod mas nws txawm ntiav tau ib tug yawm puab thawj tuaj mus zov nws daim teb no na, mas tus yawm puab thawj ntawd yeej laus tsawv lawm os. Yeej muaj hnub nyoog ntshe 40 50 xyoo nyov lawm, nws ib leeg twm zeej xwb yeej tsis muaj poj niam me nyuam li. Ces nws tuaj mus zov tus yawm los pav tod daim teb thiab nws twb tuaj mus nyob tau ob xyoos lawm no na. Ces yawg Nchaiv Vaj zov daim teb ntawd ces kuj zov ces ntev thiab ntev ces kuj ncig mus deb thiab deb, deb thiab deb ces kuj nrhiav noj nrhiav haus tua nas tua noog thiab yos hav zoov ces kuj mus tshwm rau daim teb uas tus yawm puab thawj tuaj zov tod. Mas tus yawm puab thawj ntawd mas nws yeej txawj txawj lus Hmoob na, tus yawm puab thawj ntawd na, tiam sis tib tug yuag yuag ho quav yeeb na, pos hniav liab ploog xwb, tib tug yuag yuag nka nka tas zog, laus laus hwj txwv dawb paug xwb. Ces tus yawm puab thawj ntawd mas yeej txawj txawj lus Hmoob, ces yawg Nchaiv Vaj txawm ncig ncig muaj ib hnub ces yawg Nchaiv Vaj txawm tua tua nas ces mus tshwm daim teb tod. Ces ua cas pom tus yawm puab thawj ntawd pheej ncig nquj nquas nram lub nyuag tsev teb rau ub rau no ces yawg Nchaiv Vaj txawm mus nug. Ces mus txog no cas yog yawm puab thawj ces txawm mus nug nug ces tus yawm puab thawj ntawd, Ob tub, kuv yeej tuaj zov lawv teb tau ob xyoos no lawm ces kuv yeej nyob ntawm daim teb no nkaus xwb, kuv niag neeg tsis muaj poj niam me nyuam, txom txom nyem thiab ces kuv tuaj zov tus los pav no daim teb xwb. Tus los pav no los kuj yog ib tug Hmoob siab zoo kawg. Kuv tuaj nyob no ces nws yeej muab yeeb rau kuv haus, yug zaub yug mov yug roj yug ntsev tib si. Ces kuv zaub noj mov noj tas thaum twg ces kuv mus ris nram tsev xwb las as. Yeeb tas thaum twg ces kuv mus ris nram nws xwb, ces kuv yeej nyob qhov no tau ob xyoos lawm. Es koj ho tuaj zov lawv teb tod thiab los ua li cas koj tuaj txog ntawm no? Ces yawg Nchaiv Vaj thiaj nrog tus yawm puab thawj ntawd sib tham sib tham. Ces yawg Nchaiv Vaj kuj los mus ntaus nim no sib txheeb sib ze nrog rau tus yawm puab thawj no, ces tus yawm puab thawj no yeej muab yawg Nchaiv Vaj hu ua tub no xwb na, nyob lub caij nyoog ntawd nkawd yeej sib hlub na. Ces nkawd twb nyob ua ke, yawg Nchaiv Vaj twb mus nyob daim teb ntawd ntshe tau muaj li ntawm tsib rau lub hli lawm. Ces yawg Nchaiv Vaj yeej tsis tau paub hais tias tus yawg puab thawj no mas txawj tso nyuj ciab npaum fas no, tus yawm puab thawj no mas yog ib tug neeg uas noj ntau yam qav na. Ces muaj ib hnub yawg Nchaiv Vaj txawm tav su, twb tav su nrig lawm, ces yawg Nchaiv Vaj txawm tuaj mus rau tom tus yawm puab thawj no, ces txawm tuaj mus yaum tus yawm puab thawj no tias, Ob txiv, hnub no los tsis muaj dab tsi ua lawm, liaj teb los yeej saib tso cia rau ntawd xwb, qaib npua nyuj twm los yeej pub tas tso ntawd xwb, ces tav su nrig tshav kub kub. Yog koj tsis ua dab tsi no ces koj kuv luag tso wb mus yos hav zoov pem roob, wb mus yos hav zoov pem roob es ib tsam yuav tsaus ntuj wb mam li rov qab los no. Ces tus yawm puab thawj ntawd, Ob tub, kuv yeej xav mus kawg tiam sis kuv tshuav me ntsis hauj lwm thiab ces ntshe kuv tsis khoom nrog koj mus es koj mus xwb. Yog koj tsis tau luag los kav liam, lwm zaus wb mam mus, yog koj tau luag los koj mus ib tsam koj mam li los, es yog tua tau tus puav nas los koj nqa los pub rau kuv ua txiv noj xwb ces kuv yeej zoo siab lawm. Ces tus yawm puab thawj ntawd txawm tsis mus, ces yawg Nchaiv Vaj txawm nqa rab nyuag phom kej phom Hmoob plaub dos ntawd tsib dos ntawd ces txawm lawm rau puag pem roob lawm na. Mas ntawm lawv cov teb ntawd mas nyob rau puag nram hav qab yiag os, mas nce puag nram hav qab yiag no rau puag pem roob mas yeej ntuj taw thaj tsam li ntawm 30 nas this los yog ib xuab moos nyov thiab na. Ces tus yawg Nchaiv Vaj no yawg mus txog rau puag pem hav zoov pem ces lub zoov pem mas loj na, yog lub zoov uas nyob ze rau taw tsua. Hav zoov nuj txeeg loj ntsuab xiab tsaus nti xwb. Tus yawg puab thawj no mas thaum lub caij nyoog ntawd mas tsis tau txawj tua phom li na. Txawj thiab los yeej yog tsawg na, feem ntau ces lawv yeej nyiam cuab raj cuab ntxiab xwb na puab thawj. Ces tus yawm puab thawj ntawd mas nws yeej mus nyob tau ob xyoos ntawd rau daim teb ntawd lawm, tiam sis nws yeej tsis tau mus yos hav zoov txog rau puag pem lub zoov loj uas taw tsua pem li. Vim nws nrhiav noj nrhiav haus ces nws tsuas nrhiav rau nruab liaj nruab teb ntawd xwb thiab nws tsuas cuab yej cuab ntxiab los cuab raj me cuab raj npaum tej no rau qab teb luag teb xwb ces tau npem tau nkaim tau nas li cas los nws lam noj li ntawd xwb ces nws yeej tsis muaj phom ua luag li ob tug yawm pov thawj no na. Ces yawg Nchaiv Vaj mus txog rau pem ces muaj ib sab nyuag tsuas dawb paug du lug rau puag saum ub lawm ces txawm nreeg ib co hmab kav theej ntau ntau puag saud, saud mas ho yog roob av lawm thiab xwb. Nws ua pob tsuas hauv no rau saud ces txog saud ces ua pob tsuas xyaw av ces muaj ib co nyuag hmab kav theej nreeg hnyo sib ntswj qev puag saud los rau hauv sab tsag tsua uas dawb paug du lug hauv no. Ces yawg Nchaiv Vaj txog hauv no ntsia ua cas cov hmab kav theej ntawd co qig txoog, ces yawg ntsia ua cas muaj tib tug dais loj tsawv, tej zaum yog cov dais dev luaj thaj tsam ntawd lawm ntag. Ua si zuj zuag ho dai cov hmab kav theej saud mas tsis paub hais lauj, fiav sawv si tod fiav sawv si tod ho pheej zoo nkaus pheej ntshis pheej ntshis cov nplooj los yog cov hmab kav theej saud rau ub rau no poob rig rig tsuag tsuag los rau hauv no. Ib nyuag qho tab tom muaj ib phom ntag, tab tom deb siab li txaus li ib phom Hmoob los yog ib phom kej ntawd xwb, nyaj siab kawg los nyaj tsuas muaj li ntawm 40 mev rau saud xwb. Yawg Nchaiv Vaj nqa loo yawg Nchaiv Vaj rab phom kej ntawd rau saud yuav luag tua xav zoj ob puas yuav yog dais. Dais tsis lam yuav noj tej kav theej no pob, ua cas tus tsiaj no cas ho yuav zoo nkaus li pheej ntshua pheej ntshis cov kav theej saud zoo nkaus pheej yuav noj los yog ua cas thiab dais no tsis lam yuav nce tau rau cov hmab kav theej no rau saud na, yuav tsum yog liab mas thiaj nce tau, ua cas tus dais no ho nce tau. Thiab sab tsua no dub lug xwb twb tsis muaj ib qho ntxim yuav nce tau, ua cas tus dais no ho mus nyob tau rau saud. Ub, ntshe yuav tsis yog dais pob, ntshe yog dab li tej laus hais lauj. Ces yawg Nchaiv Vaj txawm xav zoj, thaum ntawd ces nyiam tua nas tua noog thiab no los mas, ces siab tawv thiab ces yawg Nchaiv Vaj txawm xav zoj tias, Ab, kav liam puam chawj, yog dais tsis yog los tua kiag seb zoo li cas, siab npaum no txawm kuv tua raug tsis raug poob saud los txog hauv no los nws yeej sab xoom khua lawm ces tua ntag. Yawg Nchaiv Vaj nqa loo rau ces toob rau tag nrho ces tus dais saud nrov no ces tso plhuav tes saud los ces poob nrov poog rau pem taw tsua ces tsis yog quaj li dais lawm no na, thaum ntawd quaj no ces quaj xiv nqiab lauj, ua nplaim nkhaus vog ua hav vau vog ces quaj cuag npaum nkaus li ntes tau ib tug las npua rau pem taw tsua ces yawg Nchaiv Vaj, Ub, tsis tau lauj, tsis yog dais ho dab phim nyuj vais lauj. Ces yawg Nchaiv Vaj dhia pem los mus ces tsis paub hais lauj. Tus tsiaj ntawd nws tsis caum no na, nws pheej quaj pem qhov uas nws poob pem xwb os. Tiam sis mas quaj hav vau vog ho nplaim nkhaus vog npaum nkaus li cov las npua xwb ntag na. Ces yawg Nchaiv Vaj khiav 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 los mus ces thaum ntawd twb yuav luag tsaus ntuj lawm ne, thaj tsam 5 moos lawm ces yawg Nchaiv Vaj dhia vij voog los mus tshwm plaws rau nram tus yawm puab thawj no daim teb uas nws mus zov nram no ces tus yawm puab thawj tab tom phua phua ncau ntawm qhov rooj. Ces dhia vij voog los txog ntua nram no ces tus yawm puab thawj txais nkaus tau puag lias ces yawg Nchaiv Vaj txog siav qhi xwb ces, Ua cas tub, koj yuav mus khiav cuag no yog ua cas? Ub, txiv lauj, xyov ua cas li lauj. Kuv pom ib tug tsiaj ua zuj zuag zuj zuag saum pob tsuas zoo nkaus dais, kuv nqa loo phom rau teb nrov ntwg tag nrho poob nrov voog los ces quaj xiv nqiab npaum nkaus li ntes tau ib tug npua xwb ces kuv saib zoj xyov puas yuav yog dais los tsis yog, ntshe yuav yog dab no ces kuv ntshai ces kuv cia li khiav los ces tsis paub hais, txog siav qhi li no xwb lauj, xyov yog dab tsi li lauj. Ces tus yawm puab thawj thiaj tias, Ub, tub lauj, yog zoo li ko mas dab phim nyuj vais lawm na. Tiam sis tsis ntshai, muaj kuv nyob ntawm no lawm ces txhob ntshai, hmo no koj txhob mus pw tom koj teb lawm. Koj nrog kuv pw ntawm no ntag na, mas dim quav dim zis yeej meem tso tam sim no ntag, ib pliag tsaus ntuj no tsis pub koj tawm nraum zoov, tsis pub koj tso quav tso zis li lawm na. Ces yawg Nchaiv Vaj so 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 txaus ces tab tom yuav luag tsaus ntuj thaum ntawd ces yeej tsaus nyos lawm ntag, yeej zoo kab teeb yeej zoo taws tsau tsawv lawm. Ces yawg Nchaiv Vaj thiab tus yawm puab thawj ntawd nkawd nkag plho hauv tsev ces zoj qhov rooj khov kho ces tus yawg puab thawj ntawd ua hmo tsuag tsuag rau yawg Nchaiv Vaj nkawd noj tag nrho. Ces tus yawm puab thawj txawm hais rau yawg Nchaiv Vaj tias, Tub, koj puas dim quav dim zis? Yog dim quav dim zis ces mus tso quav tso zis tam sim no lauj, yog koj tsis mus tam sim no ces ib pliag no uas tsaus ntuj tshaj qhov no ces tsis pub koj tawm nraum zoov lawm na. Ces yawg Nchaiv Vaj tias, Ub, tsis mus, kav liam puam chawj nyob hauv tsev no xwb. Ces nkawd zoj qhov rooj zoo zoo ces tus yawm puab thawj tias, Tub na, koj pw ntawm kuv lub txaj ntawm ko kauv pam zoo zoo tsis qhib pam li na, kauv pam twj ywm ib tsam yuav nyiam ib tag hmo yuav nyiam kaj ntug los xij, yog kuv tsis hais tias kom koj yaws pam mas txhob yaws pam li na, thiab koj pw mas xuav luj taws ntsaws qhov quav xwb ntag na, pw ua ntsais xwb na, mas tsis pub koj tshem luj taws li, xuav luj taws ntsaws qhov quav xwb ntag. Yuav nyiam zoo li cas kuv yuav nyiam phov kuv li cas los koj txhob Saub txhob nroo li, koj txhob yaws pam li os, mas koj pw twb ywm hauv koj na. Thaum twg kuv tias yaws pam koj mam yaws, kuv tsis hais mas yuav nyiam kaj ntug ib tag hmo los xij li os. Ces nkawd noj hmo tag nrho yawg Nchaiv Vaj nce loo chaw pw kauv kiag pam xuas luj taws ntsaws kiag qhov quav pw ua ntsais ntawd xwb ntag ces txawm siv ua cua tuaj ntxiag lawm ntag lauj. Cua hliv laws pem pem luag teb los ntag. Cua hliv laws npaum nkaus ntuj yuav los nag ntag no na. Ces yawg Nchaiv Vaj txawm hu tias, Tub, koj puas tau tsaug zog? Ces yawg Nchaiv Vaj, Tsis tau. Txhob tsaug zog lauj, mloog zoo zoo na, kuv yuav nyiam phov li cas los koj mloog xwb, koj txhob yaws pam li na. Ces yawg Nchaiv Vaj ces ntshai tsis ntshai, thaum ntawd ces cua hliv laws xwb no na. Cua ces nplawm zawj qees ib tog tuaj ces tsis paub hais, ua tsev mas co qig txoog xwb ntag. Ua qaib os nyuj twm tom nkuaj tom las ceem mas quaj cuag dab tsi xwb ntag no na. Thaum ntawd os, cua yuav los nag li ntag. Ces txawm pib ntua puag pem hauv roob tuaj ntag lauj. Thaum ntej ces hnov quaj pem tuaj ces zoo nkaus hma nqov ntuj xwb ntag no na. No pem luag teb tuaj ntag na, ze ze pem luag teb xwb ntag, tsis deb li ntag. Deb kawg los tsuas muaj li 100 mev pem xwb ntag na. Ces pheej quaj pheej saub pheej quaj pheej nqov ntuj li no pem ces yawg Nchaiv Vaj ces tshee na xwb, tiam sis tus yawm Pub Thawj no nws twb paub tias yuav tsum yog dab phim nyuj vais lawm no na. Tus yawm Pub Thawj no mas txawj txawj tso nyuj ciab npom fam, tso qe zeb, tso dab tom neeg na tus yawm Pub Thawj no na. Ces pheej ua nga nga no pem teb pem tuaj ces pheej ua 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 tiam sis nws tsis kam los ze li na. Tej zaum nws paub tias tus yawm Pub Thawj no muaj txuj thiab no ces nws yeej tsis kam los ze li ntag. Ces pheej quaj pheej quaj pem quaj quaj pem ib pliag ho ntsiag ho los mus quaj nram qab teb, quaj qab teb ntsiag ho rov qab los mus quaj pem luag teb xwb, yeej tsis kam los ze rau lub tsev teb ntawd li. Tiam sis nws yeej ua cua mas nplawm ntws ua tsev mas co qig txoog xwb no na. Ces tus dab phim nyuj vais ntawd pheej quaj pheej quaj pheej quaj ces ib pliag ces txawm quaj li npua quaj lawm ntag lauj. Ze no mas quaj ib zag mas quaj ntev tsis ntev mas ua nplaim nkhaus vos ho hav vos vos ho ua hav tawg plo puag pem luag teb tuaj xwb ntag. Ces quaj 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 ib suab ntawd mas quaj ntev tsis ntev xaus nkaus rov qab ze no puag pem tuaj mas yawg Nchaiv Vaj mas ntshai tsis ntshai li lauj. Thaum ntawd os tshee na mas lub niag txaj nruab xwb thiab mas hnov txaj mas ri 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 no xwb no na, tshee tsis tshee li os yawg Nchaiv Vaj na. Ces tus yawm Pub Thawj ntawd yawg qhib plho yawg lub txwm ces yawg Nchaiv Vaj mloog mas tsuas hnov mas zoo nkaus ib co nkawj liab los yog ib co daiv ib co siav los yog ib pab muov doom mas ya ncig lub tsev ntawd mas ya li loo li loo li loo li loo rau ub rau no ho nplawm tej tw nqeeb nraum zoov mas npij npawj npij npawj npij npawj npij npawj npij npawj rau ub rau no. Ya chaw qhov tsev ya chaw tsu tsev rau ub rau no mas koj yeej hnov nrov le dhau plaws tod nrov le dhau plaws pem ho ya vij voog vij voog li loo li loo li loo li loo li no na. Ces thaum tus uas nrov li loo li loo ya vij voog vij voog ntawd ces yog tus yawg Pub Thawj ntawd nws twb tso nws cov nyuj ciab npom fam, tso nws cov qe zeb ya nim no ncig lub tsev teb ntawd tiv thaiv nkawd lawm kom tus dab phim nyuj vais ntawd ntshai es txhob los ze nkawd li no na. Mas yeej hnov ya nplawm tej tw nqeeb mas npij npawj npij npawj li loo li loo li loo npij npawj npij npawj npij npawj rau ub rau no li ces cua mam li tu zus tu zus tu zus tu zus tu zus ces qhov uas quaj cuag maum npua qhuav ntawd ces qhov uas zeb ntawd ces mam li pauv los ua lub suab pheej ua no pem luag teb ces zoo nkaus ua deb zus deb zus deb zus deb zus ces cia li rov qab ntsiag rau pem roob lawm. Ces thaum ntawd cua tu yees lawm ntag tsis muaj dab tsi li lawm ho lub suab ntawd los cia li ntsiag lawm. Ces yawg Nchaiv Vaj ces tshee tsis tshee npaum nkaus li ua npaws saum txaj xwb ces tus yawm Pub Thawj ntawd thiaj, Tub, koj puas tau tsaug zog? Tsis tau. Tsis tau tsaug zog no sawv, yaws pam tsis ntshai lawm, tsam no tsis muaj dab tsi lawm, sawv sawv sawv. Ces yawg Nchaiv Vaj mam li yaws pam ces sawv los zaum ces yawg Nchaiv Vaj mam li nug tias, Ob txiv, ua cas tsis yog koj muaj txuj los ua li cas tus dab no los mus hem wb es ua cua loj thiab quaj heev tag npaum li no es? Ua cas kuv hnov zoo nkaus ib co nkawj los yog ib pab muv doom ya li le li loo li le li loo ncig wb lwm wb rau ub rau no thiab lwm lub tsev no mas nplawm tw nqeeb npij npij npawj npawj xwb es cua cia li tu ho tus tsiaj ntawd zoo nkaus cia li ntsiag khiav rov qab rau pem roob lawm. Puas yog koj muaj txuj no? Ces tus yawm Pub Thawj ntawd mam li qhia rau yawg Nchaiv Vaj tias, Ob tub na, tsis tau muaj hwv tsam zoo es kuv tsis tau qhia koj, kuv muaj ib co txuj na, mas kuv cov txuj no qhia ncaj rau koj ua tub os. Kuv tso nyuj ciab npom fas na, tso qe zeb qe ciab na, thiab kuv txawj tso dab tom neeg na, hais li no rau koj ua tub. Niaj hnub no kuv twb laus laus lawm, kuv tsis muaj ib tug txheeb ib tug ze, tsis muaj ib tug kwv tug tij ib tug me nyuam nyob qhov twg, ces ntshe ib hnub tom ntej kuv tuag kuv tej txuj ci no yuav ploj nrog kuv mus, yuav tsis muaj leej twg khaws tau. Koj ua tub los koj yog ib tug me nyuam tub ntsuag no, koj yog ib tug tub ntsuag xwb, koj puas kawm? Yog koj kawm kuv tso kuv cov txuj rau koj, kuv qhia rau koj ntag kom ib hnub tom ntej no koj thiaj li tiv thaiv tau koj tus kheej. Mas peb Hmoob nyob rau lub sij hawm ntawd yog cov los pav los yog tej neeg muaj koob nto npe muaj nyiaj mas luag yeej muaj phom siv tiv thaiv luag tus kheej lawm, ces luag yeej tsis tshua kawm tej no. Tiam sis cov txom nyem na, cov txom nyem thiab cov nyiam ua lag ua luam, mas lawv nyiam nyiam kawm cov txuj no tiv thaiv lawv tus kheej na, mas lawv yeej kawm cov txuj no xwb. Ces yawg Nchaiv Vaj xav xav ces yawg Nchaiv Vaj thiaj li hais rau tus yawm Pub Thawj no tias, Ob txiv, kuv niag neeg txom txom nyem, kuv niag neeg twm zeej xwb, kuv ib leeg xwb. Kuv tsis kawm los ntshe ib hnub tom ntej no dua koj lawm thiab wb yuav tsis nyob ua ke, wb yuav sib ncaim. Tsam ib ntsis kuv ho yuav mus ua luag qhev ua luag zog rau ub rau no, ho mus ntsib tej xwm txheej zoo li no, ces kuv yuav thaiv tsis tau kuv tus kheej. Yog koj ua txiv koj qhia rau kuv los kuv txiav txim siab kawm ntag na. Koj qhia ces kuv kawm ntag. Yog koj tso siab rau kuv ua tub ces kuv yeej kawm khaws koj cov txuj coj mus siv rau yav tom ntej ntag na. Tsam tom ntej no kuv yuav mus nrog luag ua lag ua luam los yog mus ua liaj ua teb rau hav zoov hav tsuag tsham zoov tsham tsuag, ho ntsib tej qhov xwm txheej zoo li no kuv thiaj li tau tiv thaiv kuv tus kheej. Ces tus yawm Pub Thawj thiaj tias, Koj kawm ces kuv qhia rau koj, tiam sis lub caij nyoog no tsis yog sij hawm zoo kawm. Hmo xiab 15 na, peb lub hlis twg, hmo xiab 15 thiab hmo hli nqig mas koj tuaj na, ob hmo no mas kuv mam qhia rau koj, koj thiaj kawm tau os. Kuv cov txuj no mas tsis zoo li luag tej li na. Es yuav qhia thaum twg ces yuav laib thaum ntawd na. Kuv cov txuj no mas kawm hmo xiab 15 thiab kawm hmo uas hli nqig xwb na. Kawm ob hmo no ib hlis twg kawm ob zaug ob hmo xwb os, tiam sis ib hmo no mas kuv yuav qhia ib txoj ntag na, ib hmo no mas yuav tsum kawm kom tau ib txoj, kawm kaj ntug los kawm li ntag na. Ces yawg Nchaiv Vaj thiaj li tuaj kawm tau plaub lub hlis, ces thiaj li kawm rau tus yawm Pub Thawj no cov khawv koob uas tso nyuj ciab npom fa, tso qe zeb qe ciab thiab tso, nim no tso dab tom neeg ntawd. Ces tus yawm Pub Thawj no yeej hais rau yawg Nchaiv Vaj tias, Tub, cov txuj ci no mas muaj ntau ntau hom, muaj ntau ntau tus kws, ntau ntau tus xib fwb qhia na. Luag cov mas luag tias kawm tag koj mus txog tsev mas koj mus tso rau koj ib tug neeg mas thiaj leej, tiam sis kuv cov no mas tsis zoo li ntawd os. Koj kawm tag na tub na, hnub uas koj kawm tag nrho kuv cov txuj ci no koj mus txog tom teb los xij nram tsev los xij, koj tsis ua rau neeg los yeej tau na tub na, kuv cov no na. Yog muaj tsiaj koj ua rau tsiaj xwb na, koj mus txog es yog muaj qaib muaj os muaj nyuj muaj twm, hu ua tus tsiaj es koj mus txog koj xub xub lem qhov muag mus pom tus tsiaj ntawd, koj ua rau tus tsiaj ntawd, teb rau tus tsiaj ntawd cia li zaum ntua, yog qaib yog os ces zaum ntua huab huab cheej ces nti plig plawg ces tuag ntag. Ho yog nyuj yog twm ces teb zaum ntua ces tuam tuam tes tuam tuam taw ces npuas ncauj npuas ntswg nrov qawg xwb ces tuag li ntag na tub na. Mas kuv cov txuj no mas tsis zoo li luag cov na, tsis tas tso rau neeg na, tso rau tsiaj xwb los yeej tau li na. Ces hnub no koj kawm tag lawm mas tag kis na, hmo no koj kawm tag lawm tag kis koj mus tom teb, koj mus txog tom teb, tsis cas pes koj yuav ua rau neeg. Koj mus txog koj pom tus tsiaj dab tsi ua ntej tshaj plaws yog tej tsiaj uas koj tu tod na, tsis hais qaib tsis hais os nyuj los twm los xij li ntag. Koj ua rau ces teb rau tus ntawd tag nrho xwb ces dua li ntawd ces dhau qhov ntawd tod ces leej lawm ntag na. Ces tag kis sawv ntxov tsees pom kev txoog ces yawg Nchaiv Vaj ya ntxiag mus txog ntua tom teb. Txog ntua tom teb mas lub uas nim no las ceem nyuj mas nyob rau luag teb sab tod lawm no na, nyob rau tom ntug teb sab tod lawm. Ces kiag ntawm tog tsev ntawd ces yog lub cooj qaib thiab lub cooj uas kaw os. Ces yawg Nchaiv Vaj mus txog ntua ces qhib plho ces cov os thiab cov qaib tawm vij voog los ces muaj ib tug lau qaib cog loj tsawv na, kaus taw ntev li ib tug ntiv tes ntag tus lau qaib cog ntawd daj rhuv. Yawg Nchaiv Vaj txheev kiag zaj khawv koob tag nrho, teb tshuab kiag, tsis hais kom yuav tshuab mus kom cov pa ntawd mus txog rau uas tus qaib na, koj tshuab kom koj lub qhov ncauj ncaj los yog koj xav tias tus ntawd no xwb, ces koj qhib plho koj lub txwm ntawd ces tus nyuj ciab yaj ntshis ces teb tus lau qaib cog ntawd ntxuaj ntxuaj tis ces nti plig plawg ces coj dab lov tag li ces tuag li ntag na tus lau qaib cog ntawd na. Ces yawg Nchaiv Vaj cia li muab nqa mus pov tseg lawm. Ces thaum no yawg Nchaiv Vaj kawm tau cov txuj no lauj, ces yawg Nchaiv Vaj Nyob thiab nyob ces yawg Nchaiv Vaj tus txiv ntxawm uas yawg Nchaiv Vaj mus zov daim teb ntawd los nws tsis paub hais tias yawg Nchaiv Vaj mus kawm tau cov txuj ci no lauj. Ces yawg Nchaiv Vaj twb mus nyob zov tus txiv ntxawm ntawd daim teb tau ob xyoos na, ces muaj ib xyoos uas twb yog xyoo thib peb lawm. Ces tus yawm Pub Thawj ntawd los nws yeej nyob nws tod thiab. Ces xyoo ntawd ces yawg Nchaiv Vaj tus txiv ntxawm ntawd mas nws yog ib tug los pav ne, ces nws pheej mus ua luam rau ub rau no. Ces yawg Nchaiv Vaj tus txiv ntxawm ntawd txawm tuaj rau pem teb ces txawm hais rau yawg Nchaiv Vaj tias, Ub tub, koj zov kuv cov teb tus ntev lawm, kuv ntseeg koj siab lawm, koj yog ib tug neeg zoo. Kuv tej qaib tej os los koj tuaj nyob tuaj tu los vam ntws xwb, tej nyuj tej twm los koj yeej xyuas, yeej tsis ploj li, tus tuag los tsuas tuag raws kab mob kev nkeeg xwb, yeej tsis hais tias yuav ploj yuav tuag es mus poob qhov zeb qhov cav los yog raug tub sab nyiag koj yeej xyuas zoo kawg nkaus. Ces ua no, xyoo no na kuv tsis pub koj zov kuv teb lawm, kuv tsis pub koj zov kuv cov tsiaj cov txhu lawm, kuv yuav cia koj mus nrog kuv ua luam. Es koj mus nrog kuv ua luam es koj ho mus kawm kuv ua lag ua luam thiab, xyoo puav yog ho ua tau lag luam zoo los kuv ho pab koj thiab es kom koj ho dhau mus ua ib tug tub lag tub luam thiab es koj thiaj tsis txom nyem. Es kuv mam nrhiav lwm tus neeg tuaj zov na, koj tsis cas pes tuaj zov lawm, koj zov ntev lawm ces kuv paub tias koj yog neeg zoo lawm ces koj nrog kuv mus ua lag ua luam. Ces yawg Nchaiv Vaj txawm ncaj qha tuaj rau tom tus yawm Pub Thawj no ces yawg Nchaiv Vaj txawm hais rau tus yawm Pub Thawj no hais tias, Ob txiv lauj, ntshe kuv yuav ncaim koj mus lauj, mus zaum no mas tsis paub tias yuav mus ntev npaum li cas mas rov tau tuaj saib koj. Vim kuv tus txiv ntxawm uas kuv tuaj zov nws daim teb ntawd ces nws tsis pub kuv zov lawm, nws tias nws yuav coj kuv mus nrog nws ua lag ua luam mus kev deb no ces xyov yuav mus pes tsawg niaj pes tsawg hli mam li tau rov los tsev thiab xyov yuav yog thaum twg mam rov tau tuaj saib koj. Es koj ua txiv koj nyob los xyuam xim tshuav koj ib leeg xwb, tsis tas li ntawd los kuv ua tub kuj zoo siab thiab ua tsaug uas koj ua txiv koj kuj pab pab kuv yav tag dhau los. Es cia kuv mus ua lag ua luam nrog tus txiv ntxawm ib ntus, yog hais tias kuv ho muaj xwm teb xwm chaw lawm no los kuv yeej tsis tso koj pov tseg, kuv yeej tuaj saib tuaj xyuas koj tas li. Ces yawg Nchaiv Vaj thiaj li ncaim tus yawm Pub Thawj ntawd txij ntua thaum ntawd los mus lawm no na. Ces yawg Nchaiv Vaj thiaj li los mus nrog tus txiv ntxawm ua lag ua luam rau ub rau no lauj, thauj nyuj thauj nees thauj ntaub thauj xov mus muag lauj, ho mus txais ntaub txais xov lauj, txais tej nyuag khoom siv ntawm cov los pav Suav ho coj mus muag rau cov kwv tij neej tsa Hmoob rau tej zos Hmoob qhov ub qhov no ces muaj ib xyoos na, uas twb los mus poob rau thaum xyoo 58 los yog 57 58 ntawd lawm ntag. Ces muaj xyoo ntawd ces yawg Nchaiv Vaj thiab nrog rau peb tug hluas thiab yawg Nchaiv Vaj tus txiv ntxawm, ces lawv txawm mus ua luam rau puag tom ib lub zos Hmoob deb tsawv na. Lawv tuaj mus ntawm lawv lub zos Hav Zawj ntawd tuaj mus rau sab puag ciab puag khoom ntag. Ces lawv tuaj mus ntawm lawv lub zos Hav Zawj tuaj mus rau puag ciab puag khoom ces lawv mam li tuaj mus rau puag ciab puag khoom rau puag tom ib lub zos Hmoob. Mas txoj kev uas ntawm puag ciab puag khoom yuav tuaj mus rau puag tom lub zos Hmoob tod mas ntu kev ntawd mas muaj ib lub pob tsuas. Yog cov pob tsuas kuj tsis yog pob tsuas loj loj, nws yog pob tsuas lwj xyaw roob av tsawm tsawv, cov niag pob tsuas loj yeej loj thiab tiam sis nws tsis yog pob tsuas pob zeb na. Nws yog pob tsuas ua pob tsuas roob, pob tsuas av, pob tsuas lwj tsawm tsawv. Ces nyob rau thaj tsam ntawd mas yog ib ntu kev thiab yog lub zoov loj loj tas zog, ces muaj ib tug dab phim nyuj vais nyob rau thaj tsam ntawd mas tom tom neeg tas zog lauj. Cov neeg uas tuaj tom lub zos Hmoob tod tuaj mas yog tuaj ib ob leeg xwb ces yeej tuaj tsis tshwm tom puag ciab puag khoom li no na. Ho cov neeg nyob tom puag ciab puag khoom no los yog mus ib ob leeg xwb ces yeej mus tsis tshwm tom lub zos Hmoob tod li ntag. Yeej raug tus dab phim nyuj vais no muab tom noj tas li lawm. Ces tus yawg Nchaiv Vaj no thiab nws tus txiv ntxawm thiab ob peb tug hluas lawv mus txog rau puag ciab puag khoom ces lawv mus pw ib hmos rau hauv ib yim Hmoob. Ces yim Hmoob ntawd thiaj li tham tias, Ob, yog nej yuav mus ua luam rau tom lub zos Hmoob tod mas xav tias nej txhob mus zoo dua cov kwv tij. Ces yawg Nchaiv Vaj lawv thiaj nug tias yog li cas no ces cov Hmoob ntawd thiaj li qhia tias, Ob, peb cov nyob ntawm zos puag ciab puag khoom no tau muaj li ntawm kaum tawm lub xyoo no peb yeej mus xyuas tsis tau kwv tij neej tsa rau tom lub zos Hmoob tod li na. Yog mus txij kaum tawm leej rov tod nto nees nkaum leej mus tsheej pab tsheej npoj mas coj deb, tib si nqa phom tua pig pig pag pag ua luag taug kev mas peb li mus dhau. Ho yog yuav mus txog li ntawm ib ob leeg, ob leeg peb leeg txij tsib leeg nqis los xwb ces tsis tas mus li ntag, mus ces yeej tsis dhau rau puag tom zos Hmoob li ntag. Txog rau tom tog kev lub zoov tod xwb ces muaj ib tug dab phim nyuj vais na mas tom tom neeg. Peb cov neeg nyob rau puag ciab puag khoom no, cov niam tub txiv nyuag niam txiv kwv tij neej tsa uas mus taug txoj kev ntawd raug tom tuag mas tsis paub hais lauj, ntshe yuav muaj li ntawm xya yim leej nyov lawm na. Ho lawv los kuj muab xov tom zos Hmoob loj tod tuaj hais tias lawv cov Hmoob nyob tod tuaj rau tom peb zos tom no los kuj tuaj ploj tuaj tuag tuaj tsis tshwm tom no ntshe muaj txog li ntawm tsib rau leej tuaj ploj rau ntu kev tod tas li lawm thiab. Mas tsis paub tias xyov yog dab dab tsi li lauj, tiam sis cov zoo li no mas tej zaum yog dab phim nyuj vais lawm ntag. Ces yawg Nchaiv Vaj thiab tus txiv ntxawm ntawd thiab nrog rau ob peb tug hluas lawv txawm txiav txim siab hlo tias peb coob lawm tsis ntshai, muaj phom zoo lawm nyaj tsis ua cas, txiav txim siab mus. Peb thauj tau ntaub tau xov ntau npaum li no, khoom siv ntau npaum li no tuaj, yog peb tuaj txog qhov no rov qab xwb ces kawg poob peev li ces kawg mus. Ces yawg Nchaiv Vaj los kuj hais rau yawg Nchaiv Vaj tus txiv ntxawm tias mus nyaj tsis ntshai. Txawm li cas los lawv coob lawm ces nyaj tsis ntshai, tiam sis lawv yeej tsis paub hais tias yawg Nchaiv Vaj txawj txuj ci nyuj ciab npom fas khawv koob tso dab tom neeg tso qe zeb qe ciab li no na. Vim yawg Nchaiv Vaj mas tseem hluas hluas ne, tib tug nraug laus twb tsis tau muaj poj niam li ne, nraug laus nyuam qhuav muaj hnub nyoog yog 35 36 xyoo ntawd xwb, 37 38 heev kawg los tsuas nyob thaj tsam ntawd xwb, yog ib tug nraug laus xwb. Ces lawv pw hmo ntawd ces pom kev kaj ntug txoog ces noj tshais hauv Hmoob zos ces lawv txawm ntaus nyuj ntaus nees ces thauj nra ces lawv txawm lawm ntag lauj. Ces lawv mus txog rau puag tom ntu zoov uas neeg cav cav uas hnov hnov moo hais tias muaj tus dab phim nyuj vais tom toj neeg ntawd ntag na, lawv mus txog rau tod ces ua cas nyuam qhuav tav caij tab tom yuav tav su xwb ntag, lawv tuaj tom no tuaj mus ces mus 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 ces hnub pib ntseg xwb. Ces lawv mus txog hauv kwj ha ces hnub ntseg no na, ua cas lawv nce kwj ha rau saum roob xwb ua cas hnub twb tiaj lias tim npoo ntuj lawm. Npab, ua cas yuav mus tsaus ntuj sai tas npaum li no li es? Yog ua li cas tsis yog peb txog ntu kev uas neeg cav cav lawm ntag los ua li cas li lauj? Ces lawv txog saum roob xwb ces hnub twb tiaj lias tim npoo ntuj lawm ntag. Lawv nqis kiag saum roob ntxees kiag rov qab rau sab kwj ha loj sab nraud xwb ces hnub twb poob qho kiag lawm ntag na, ntuj yuav luag tu siav lawm. Ces tus txiv ntxawm los pav ntawd thiab cov hluas thiab yawg Nchaiv Yaj lawv thiab yawg Nchaiv Vaj lawv thiaj ua no lauj, sawv daws lauj, peb khom chaw ntawm ntug kev no ntag, tsis mus deb tsis mus ze nram tej pem tej li, pw ntawm ntug kev no kiag, pw Hmoob txoj ntug kev no ntag. Ces lawv thiaj li tsuj tsuag tsuag tsuj tsuag tsuag muab nyuj muab nees khi kiag cia ces tsuj tsuag tsuag ces lob taws zig zuag los ces rauv kiag lub cub tawg rau ces lawv zaum. Zaum ces muab pam tej los pua npaj yuav pw ntag. Thaum ntawd mas yeej tsaus ntuj lawm ntag na. Tiag tiag mas yeej tsis tau tsaus ntuj tiam sis tus dab phim nyuj vais ntawd nws ua tsaus ntuj ntag. Ces ua cas lawv noj hmo tsuag tsuag, tiag tiag mas nyuam qhuav noj su xwb ces lawv cia li muab ua noj hmo lawm cia li tsaus ntuj ces lawv noj hmo tag nrho xwb ces kab tua nas quaj zom zaws kab tsaus ntuj ya liab vog rau ub rau no ntag. Ces ua cas txham nrov qhej taug kev tod los ntag no na. Tib tug txiv neej yawg laus, yog ib tug neeg qig taub tsawv, ho laus taws lawm tej zaum yuav muaj li thaj tsam li ntawm 67 los yog 70 xyoo tej ntawd lawm ntag. Yeej thaj tsam ntawd lawm, hwj txwv dawb paug ntau ib lub niag kaus mom Hmoob, hnav cov niag khaub ncaws Hmoob qub puag thaum ub uas tseem npua ib daim nyuag thav ntxwv, vam ib daim nyuag thav ntxwv khaub zig rau ntawm caj dab, ib nyuag thav ntxwv dawb tawg paj rau ntawd, nqa sia rawv ib rab nyuag riam, nqa ib rab nyuag phom Hmoob ntev peb dos thiab. Ces taug kev ces txham qhuj qhej los tod los, tawm ib tes nyuag tsau ciaj pluj pliv tod los ces los txog ntawd ces txawm, Ob, cov kwv tij, nej tuaj mus yos los yog mus dab tsi nej txog ntawm no? No ces lawv sawv daws mas tej zaum lawv yuav tsis paub ces lawv xav tias yog neeg tiag no na, vim yeej yog kiag tus neeg laus ntag no na. Tiam sis yawg Nchaiv Vaj mas nws yeej hom kheev ntsib li ntawd thiab, nws txiv uas yog tus txiv pab nws na, tus yawm Pub Thawj ntawd yeej piav piav tej xwm txheej zoo li ntawd rau yawg Nchaiv Vaj ces yawg Nchaiv Vaj paub os. Ces yawg Nchaiv Vaj tsis hais lus li no na, ces tus txiv ntxawm uas yog tus los pav ntawd thiaj li teb rau tus thaub yawg laus ntawd tias, Ob, txiv os, peb tuaj mus ua luam tom Hmoob zos tiam sis txog qhov no tsaus ntuj ces peb cia li so no xwb, koj yog leej twg koj los txog ntawm ko? Ces tus yawm dab phim nyuj vais ntawd txawm tias, Ob, kuv tuaj tom Hmoob zos tod tuaj tiag, kuv tuaj tom zos tod tuaj, kuv yuav mus tom lawv zos puaj ciab puaj khoom no, ces txog no tsaus ntuj, ces kuv twb pw pem kev no tiam sis hnov nej tham tham qw ntsho tsuas nram no rauv taws ciaj lam lug ces kuv thiaj los xauj seb yog leej twg ua ciav yog nej. Ces kuv ib leeg xwb ces tub laus tsis tau luag ces ntshe hmo no kuv los nrog nej pw no lauj. Ces tus txiv ntxawm los yog tus los pav ntawd thiaj, Txiv, pw los pw lawm. Ces tus yawm Pub Thawj los yog tus yawm thaub laus ntawd cia li los zaum ntua nram qab ntug cub zaum kiag rau hauv plawv kev ces lawv zaum lawv pw pem qab ke pem qaum kev no na. Ces yawg Nchaiv Vaj saib saib tag yawg Nchaiv Vaj thiaj nug tias, Yawg, koj yog leej twg, koj hu li cas, xeem dab tsi, koj ho txog ntawm ko? No ces tus yawm dab phim nyuj vais ntawd, Ob, kuv hu ua Nkaub no, kuv tuaj puag tom zos Hmoob tod tuaj, Ces Yeej Nchaiv Vaj rov qab nug, koj npe hu li ntawd koj xeem dab tsi no? Ces tus dab phim nyuj vais ntawd no xwb. Yawg, koj npe hu cas no? No xwb. Ces o, thaum no ces lawv sawv daws paub lauj tias yuav tsis yog neeg lauj. Yog neeg mas koj nug lub xeem mas yeej paub lawm no na. Cas tus no koj nug lub xeem es pheej no xwb. Ces ib pliag ntshis ntawd tsis ntev ntag, tib pliag ntshis xwb ces tus yawm dab phim nyuj vais ntawd txawm nug tias, o, cov me nyuam, kuv tshaib tshaib plab tsis tau noj hmo li, nej puas tshuav hmo lawm, ib noj ib qho hmo seb. Ces Yeej Nchaiv Vaj txawm txais ntua lus teb, txawm nug kiag txawm teb tias, o, hmo peb noj tag lawm tsis tshuav lawm. Tiam sis tshuav cov niag ntses qhuav ntawm ko seb koj puas noj xwb las. Tshuav ib tawb ntses qhuav ntawm ko, tawb niag ntses qhuav mas loj tsawv na, tawb ntses qhuav ntawd mas ntshe yuav luaj li lub nyuag kawm nyob lawm os. Nws yeej yog ib lub niag kawm qhov muag no los mas, ces cov niag ntses qhuav ntim rau hauv vim cov los pav thaum ub kev ua lag ua luam mus kev deb li ntawd mas koj yeej tsis zoo ntim zaub nyoos zaub ub li ub li no ne, ces kawg nqaij qha qhuav thiab ntses qhuav xwb na, thiaj li zoo coj mus noj ua noj ya kev ya ncua. Ces tshuav ib niag qab tawb nqaij qhuav thiab ib niag nta tawb uas tib co ntses qhuav nyob rau hauv ces muab rau niag yawm ntawd noj ces yawg noj tsuag tsuag noj ntsij ntsuaj ntsij ntsuaj ntsij ntsuaj ces noj tib pliag ntshis ces tag nrho tawb niag ntses qhuav thiab tawb niag nqaij qhuav ntawd lauj. Ces yaim yaim nplaig tseem xam xam ntag lauj, o, tsis tau tso pes tsawg thiab puas tshuav lawm, yog tshuav no xav noj ib qho ntxiv na. Ces Yeej Nchaiv Vaj txawm teb rau, u, neeg dab tsi cas yuav mus noj ntau tag npaum. Peb plaub leeg tsib leeg no es peb twb noj tsis tas, noj tau ob peb hnub no nyuam qhuav noj tag qhov saum ncauj ko xwb. Koj ib leeg koj yuav mus noj tag nrho ib niag kawm ko no ho phuj dhau lawm, ua ko peb cov kuj tsis tau noj los pob. Yeej Nchaiv Vaj txawm cem hais li ntawd rau ces tus yawm phim nyuj vais luag luag ces txawm luag luag ces txawm tias, yog ntawd no thov ib kab luam yeeb haus seb nej puas muaj luam yeeb no. Ces Yeej Nchaiv Vaj, luam yeeb muaj, seb koj puas haus xwb las as. Yeej Nchaiv Vaj tso kiag ib nkawg mos txwv nyiaj rau hauv rab phom ces nce loo rab phom rau tus yawm ntawd ces npuav nkaus hauv qhov ncauj ces Yeej Nchaiv Vaj tias, kuv mam hlawv los koj hlawv mas? Tus yawm dab phim nyuj vais ntawd txawm, koj hlawv ntag, koj ua tub koj hlawv ntag. Yeej Nchaiv Vaj nyem loo qib phom nrov ntwg rau ua nws av qeeg nkaus ho ncho pa lug ces tus yawm ntawd ntxeev hlo rau sab tod rov qab sawv tsees qaug pes coog los luag luag txham txham. Kab no muaj ceem kawg qab kawg, tsis pov khawv thiab, pov muaj lawm, yog tshuav no muab ib kab los ntxiv seb. Yeej Nchaiv Vaj nthos nkaus tus txiv ntxawm uas los pav ntawd rab phom, yog rab phom Hmoob ntev rau dos na. Mas rab phom Hmoob ntev rau dos lub nrog loj mas rab phom ntawd muaj zog na, tua tau ntxhw tua tau nyuj qus na, rab ntawd loj dua Yeej Nchaiv Vaj rab phom plaub dos lawm na. Ces Yeej Nchaiv Vaj tso kiag ib nkawg mos txwv nyiaj rau hauv thiab ntag, tswm tsuag tsuag rau, cev loo rau, yawg, koj haus los koj hlawv los kuv hlawv? Tub, koj hlawv ntag, koj hlawv thiaj qab. Nrov ntwg rau ua nws kab ntawd mas ua av qeeg nkaus ho txim taws ya liab vog ncho pa lug. Tus yawm dab phim nyuj vais ntawd ntxeev hlo ob peb nrig nphau nros rau sab tod, sawv tsees los qaug pes coog, los zaum ntua txham qhuj qhej ncho pa lug hauv qhov ncauj los, nti tau ob nkawg mos txwv nyiaj zuav zog hauv los xwb ntag. Ub, kab no mas muaj ceem tas tas, qab kawg kab no. Nej yuav qhov twg tuaj cas kuv xa nws qhov muag daj vog ntag kab no na. Ces thaum ntawd Yawg Nchaiv Vaj pib txheev lawm na, ces Yawg Nchaiv Vaj cov nyuj ciab npom fas nyob rau hauv lub txwm ces dhia kib khaub kib khaub kib khaub kib khaub lawm ntag na. Npaum nkaus li koj co ib lub noob taum rau hauv ib lub txwm lawm ntag na, co kib khaub ntsij ntsiaj ntsij ntsiaj ntsij ntsiaj no rau hauv ces tus dab phim nyuj vais ntawd saib zoj, ub, tsis khw lauj, tus no yog ib tug neeg muaj txuj lauj, tsis zoo li cov tas los uas kuv pheej noj noj lawm lauj, ntshe yawg saib zoj zoo li ntawd. Ces tus dab phim nyuj vais txawm, yuav nrog nej pw no tiam sis ntshe kuv rov qab mus pw pem kuv lub niag qub tsev pem lauj. Nrog nej pw los tham tham lig thiab tab kaum nej tsam tag kis nej sawv tsis tau ntxov ces kuv rov qab pem thov nej tug tw taws no. Ces Yawg Nchaiv Vaj txawm tias, koj yuav yuav tw taws los lauj mus xwb ntag los as. Tus yawm phim nyuj vais ntawd sawv tsees lauj kiag tau ib tug tw taws luaj nkaus caj npab ntug, yoj liab pluj pliv rau tod ces muaj ib tug hluas uas yog nrog Yawg Nchaiv Vaj lawv tuaj ntawd ntag na, cov tuaj luam ntawd na, txawm sis nroo, ob, kuv mob plab tsawv ne, xav mus xub tsuag na. Ces Yawg Nchaiv Vaj ntsia tus dab phim nyuj vais ntawd yoj tus niag tw taws ntawd nplaim taws mas nrov vij voog vij voog vij voog plig plawg plig plawg plig plawg rau tod, txim taws ya liab vog rau tod lawm. Yawg Nchaiv Vaj qhib plho Yawg Nchaiv Vaj lub txwm ces muaj peb tug nyuj ciab nyob rau hauv ces ua cas nti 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 zoo nkaus tus kab lia ces nti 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 ces Yawg Nchaiv Vaj muab pov rhees teb cuam lawv qab xwb ces ya nrov voog npaum nkaus li ob tug mov doom lawm xwb ces hnov quaj ib suab ua nws nplaim nkhaus vos tom ntu kev nkhaus tod tuaj tiag no lauj. Quaj ib suab ces, Pab kuv, leej twg siab phem tua kuv lawm, pab kuv no tod tuaj ces thaum ntej ces quaj suab neeg ne, quaj quaj ib pliag ces no tod tuaj ces tsis paub hais lauj. Kuv twb ua lub niag suab npua quaj tsis thooj li niag dab phim nyuj vais ntawd thiab lauj tsoom mloog sawv daws lauj. Ces quaj ua nws hav vauv vo ho ua nplaim nkhaus vos tod tuaj ces quaj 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 ces ntog pes coog mas ua lim ua lob mas ntog pig pig poog poog mas ua nruj nriaj tod ntu kev nkhaus tod tuaj ces ua pig pig poog poog pig pig poog poog npaum nkaus neeg sib ntaus tod tuaj ces ua vij vooj vij vooj ces quaj cuag mas npua qhuav ces quaj nrov zus nrov zus nrov zus ces cia li quaj yau zus yau zus yau zus yau zus ces cia li no zoo li cov niag npua thaum koj muab tua tsis ntshav tas yuav tuag ces pheej ua li ntawd ces cia li ntsiag. Ntsiag no cas ua cas ntuj cia li kaj zus kaj zus kaj zus kaj zus ces cia li pom kev zus pom kev zus ces cov niag huab dub cia li tshem tag ces ua cas pom kev nrig, ua cas nyuam qhuav tav su dua xwb, hnub nyuam qhuav yuav luag qaij xwb no na. Ces yog tus dab phim nyuj vais ntawd tiag tiag lauj. Thaum ntawd mas tus txiv ntxawm los pav thiab cov hluas mam li paub, ho tus hluas uas pheej zoo nkaus mob plab tsawm tsawv ntawd plab cia li ntaug nphaws lawm ntag. Ces yawg Nchaiv Vaj thiaj li xuav kiag txheev kiag khawv koob ces peb tug nyuj ciab ya nrov les daj rhuv npaum nkaus li peb tug nkawj daj ya nrov voog tod los. Tsaws ntua rau lub txwm ces yeej los ntshav liab ploog ntag no na. Ces yawg Nchaiv Vaj lawv twb rauv tau ib cub taws ntawd ces yawg Nchaiv Vaj thiaj li hais ob tug hluas ntawd tias, Neb rhaub, muab lub raj dej ntawm ko rhaub ib qho dej sov sov los rau kuv. Muab lub raj dej ntawd tso plhuav rau hauv lub qhov cub hauv tib pliag npau tsawv ces yawg Nchaiv Vaj thiaj li muab kiag daim ntaub dawb coj los ntub kiag cov dej ntawd ces coj los so kiag peb tug nyuj ciab nyuj tooj ntawd tag nrho ces muab kaw kiag rau lub txwm ces tso plhuav hauv hnab lawm. Ces tus txiv ntxawm los pav ntawd thiaj mam nug tias, Ob tug, kuv tsis paub tias koj muaj txuj npaum li no no lauj. Peb yoob tag li ntag, peb yeej ua tes taw poj ruam tag ntsia koj xwb ntag. Yog tsis muaj koj mas tub lauj, zaum no mas ntshe peb tuag tag li lauj. Ua cas koj muaj zoo txuj koj tsis qhia? Zaum no mam li paub tias, o, koj tsis yog tus neeg dog dig na tub na, tub Nchaiv lauj, koj yog neeg muaj txuj lauj. Ces lawv mam li tham qhua tham qhua ces yawg Nchaiv Vaj mam tias, Txhob tham ntau lawm, maj nroos tsam ib ntsis tsaus ntuj peb mus tsis txog tom zos Hmoob thiab. Peb taug kev mus xyuas saib qhov niag quaj quaj ntsiag tom kev tod zoo li cas. Ces lawv mus txog ces ntog teb thooj dub nciab nram qab ke luaj nkaus cov dais nees ntag na, loj loj li cov dais nees ntag na. Tib thooj dub nciab ho plaub mas ntxhib ntxhib tas zog ntaus yim zoj. Ho lawv muab ntxeev xyuas ces ntawm qhov chaw tua npua rau hauv kaus siab ces ntaus yim zoj plaub cawv cawv ho cov niag plaub txheeb txheeb txhwj hnyo liab tsawm tseb li cov niag plaub dev plaub kauv tsawm tsawv li ntawd ntag. Muab ntxi xyuas ces o, plaub tug kaus los yuaj dhos daws liab ploog liab tshiab tshiab ntag na. Ob tug sab hauv mas ntev dua ob tug sab saud na. Tib tug qhov muag liab ploog ho ntsej muag liab ploog xwb ntag, tes taw caj npab ntug nthoob xwb ces yawg Nchaiv Vaj paib, kav liam xyuas li no xwb, tuag lawm tus no ces tas li no lawm, txij no mus ces tsis muaj li na, ntu kev no ces tej zaum tas tus no lawm, yog muaj mas yeej pom ntxiv lawm. Tej zaum tus uas lawv pheej hais tias, cov uas nag hmo peb pw tom puaj ciab puaj khoom lawv pheej hais tias tom tod neeg ntu kev no ces tej zaum tsuas yog tus no xwb lauj. Ces lawv cia li los mus dhau lawm ces cia li los mus txog rau tom zos Hmoob ces Hmoob mam li nug, Ub, ua cas nej ho tuaj tshwm ntawm peb zos no es nej plaub tsib leeg no xwb cas nej ho tuaj tshwm no, yog ua li cas nej sim piav rau peb mloog seb, tsis yog nej yog neeg muaj txuj los ua li cas? Ces Nchaiv Vaj tus txiv ntxawm ntawd mam piav tias, O, peb mas tsis muaj, tiam sis kuv tus tub no kuj muaj me ntsis txuj thiab. Ces peb tuaj txog tod ces tus dab ntawd yeej los ntag, ua ntuj tsaus ntais ces los nrog peb tham ces kuv tus tub Nchaiv Vaj no nws muaj ib co txuj. Ces nws tso nws cov txuj ces teb rau ces nws quaj nws nplaim nkhaus vos ces quaj quaj ntsiag tom kwj ha ces ntuj kaj ces peb los xyuas ces tuag tib tug dub nciab nram kwj ha nram qab ke xwb las. Hais li no rau nej cov Hmoob nyob tom no lauj, tej zaum tus tsiaj ntawd ces tas li ntawd yuav tsis muaj lawm na. Tus uas tom toj neeg nej ces cav ces tej zaum tsuas yog tus ntawd xwb mas tub Nchaiv Vaj muab tua tau lawm peb sawv daws yeej pom ntag. Ces cov Hmoob nyob tom zos no zoo siab tas zog ces lawv kuj pab sawv daws yuav ntaub yuav xov ces yawg Nchaiv Vaj lawv kuj mus dhau zos Hmoob ntawd rov qab mus rau sab pob pem Mos Loob uas rov qab mus rau sab pob tsuas nyaj ntawd lawm no na. Ces tus dab phim nyuj vais uas tom tod neeg nyob rau ntu kev uas ntawm puaj ciaj puaj khoom uas qub zog Hmoob qub zog zos Txiv Duaj ntawm no yuav mus rau tom lub zos Hmoob Loj tod ces thiaj li raug yawg Nchaiv Vaj lawv muab tua tuag thaum xyoo 57 58 ntawd lawm no na. Mas yog li ntawd tsoom mloog sawv daws, zaj ntawm no mas kuj yog muab tuaj ntawm ib tug phooj ywg uas nws nyob rau sab Vaj Vias ntawd, nws hu ua Keeb xeem Yaj, nws muab tuaj ces nws tsuas tham li no xwb es nws hais tias zaj no tiag tiag mas tseem ntev tshaj qhov no, tiam sis nws yawg muab piav rau nws ntev los lawm, ntshe yuav muaj li ntawm xya yim lub xyoo no lawm. Ces nws kuj nco tsis tau zoo lawm, yog li ntawd tej zaum kuj poob los puav lawm ces nws tsuas muab tham li no rau kuv, es kuv dab neeg Hmoob los tsuas muab tham los mus xaus li no xwb tsoom mloog sawv daws. Kuj ua tsaug ntau rau nej uas nej tseem caum caum kuv thaum pib los mus txog rau thaum xaus no thiab. Kuv ntseeg hais tias nej cov niam cov txiv uas nej ib txwm nyob rau tej qub teb qub chaw no tej zaum nej yeej hnov dua zaj keeb kwm ntawm no los mus lawm. Es yog li ntawd thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb es peb mam los mus sib cog caum mloog nyob rau lwm zaj, yog kuv npaj tau dua no los kuv tseem yuav muab coj los mus tham rau peb mloog tsim kev lom zem li zaj ntawm no thiab tsoom mloog sawv daws. Thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb, ua tsaug.